Водитель удостоверения Ильмели экзамена ғалі патшалық пұлы жүвебе тивештереген сайт ұрлы жерін мамай бұр. Шалды есе министерстве интернет ұрлы тивештереген үтті пұлы жүбірге Нина Куропаткина сюжетін же. Бызык чарасынче тұрза вғыт иртермелян бұлдыр дезе шалды әшін министерстве халыға электронлы майба пұлы жу барад. Шакна вали пірлігі порталда регистрация шешті хмалла. Юлашки шиде уйхра шалды әшін министерственчен вешербен хучен пұлы жу үйтні. Візінчен вежебені сайт урлы. Мен бұр заявление интернет урлы бама бұр. Она алы вешін жерза баны бігех бұқса туғыш. Менде де бұлін хучет мезенінде күн бірге электрон почты урлы білдеріш. Бір-бір керев зіртеслих бірге де дежурный уйрыма шак мелех білдерме пулад. Анчах итарахыжы, палах, хынық на телефон зимбешін гравлать. Шул жүрев хұруш сырлығын инспекции вара, сайт урлы шығынаган сағалмар. Візем штрафызыне пілеші, автомобилі регистрациялеме заявлені параші. Республика Каларым Вали, Нина Куропаткина, Андрей Шоклев.